Dobrý deň, kamoškovci. Dnes si zahráme 5 nocí u Fredáča 2. Poviem vám pravdu, 5 nocí u Fredáča 2 som ešte nehral. Neviem, ako tu tie mechaniky všetky fungujú. Môžeme sa teda vrhnúť na novú hru. Help Wanted. Potrebujú pomoc. Aj ja budem potrebovať pomoc, to je pravda. Tak sa otáčame, hej? To maska, jasné. Ja tu je tá marionet, jasné. Okay. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything Nikto zatiaľ neutiekol, hej? Nič tu zatiaľ nedieje. Máme tu Chiku, Fredera, Bonnera. Všetci zostávajú. Doriti! Bonner! Bonner je preč, Bonner je preč, Bonner je preč. Freddy Fazbear. Čo? Čo sa to deje? Jaj! Bonner zostal. To je zle, to je zle, to je zle! Musí takto zostať v maske, nie? Teraz na mňa nevyskočí, nie? Kde je Bonner? Bonner, vypadni! Vypadni, Bonner! Bonner! Vypadni! Vypadni, Bonner! Aha, tu je. Ej, ha. Chiker! Je Chiker. Vypadni, Chiker, prosím. Kde Bonnie? Vypadnite! Prosím! Choď preč! Dobre. Jednou sme sa My sme sa ho zbavili! Áno. Ešte Chiker. Ešte bude Chiker. Dobre. Kde je Chiker? Čo teraz? Freder, prosím, Freder, uteč! Uteč, Freder! Alo! Vypadni! Obidva zmizli? Počkej, nie, ja som to zavrel, Doriti, ja som debil. Libby just convinced Baby Grow